brouh khrouhbroi no arrest khe ha, himba rom yag ha Uttar Pradesh ni police bai. Tma hing khe abo chla khrouhbroi rao keha broi no gang rape khemo ni baoh ye. Brang abo broi no online dating app wo se malai ou. Malaipai ye brouh kaham phloh khe ye number saing ha, kauma salai ha, number rao sláilaipai khe brang malainai pal saing ha, broi ba sija ya, brouh kaham hing no malainai thanng ha, thanngpai khe chla khrouhbroi tongso ye bini sahka wo gang rape khe ha. Nigeria wo 90 Nigerians no keha gunman bai khe kauthaih yag ha. Delhi ni keha Lajpat Nagar bazar wo bangma dugan hor choung ye thapla chá ye thanng ha. Phai di video footage sa nai ye nailai na. Mizoram wo 24 hour ni bsing yo 178 brouh coronavirus mai ha chraiha rao no lasing ye. Maharashtra ni student rao no pah pass khe nai MSBSHSE ni student rao no. India ni Coast Guard 2021 no notification souhphai ha 350 vacancy Navik ni post wo. Kashmir wo brouh kenoi civilian no blung brouh bai khe kauthaih ha. Chini India riha Nepal ni army rao no 18 crore medical equipment. Punjab ni police rao romha gbangma slái je phathar wo taoh yagmo, being ni desh wo, being ni country wo taoh yagmo ma slái brang romha. Assam ni CM Himanta Biswa Sarma malaiha RSS chief bai Nagpur wo. Mumbai yo tongnai rao no red alert ri ha IMD rao bai, watoi ktor himba gbang khe phai ye flood ongmai ou hing ye. UP yo tongnai keha broi 18 year kanai bung nouh wo mdu bai khe khasing ye thoi thanng ha, ma mi hing khe bung no sanoi rape khe ye bung krimo bai lachimo bai ong ye. Chini Bharat haktor India wo salboi se rape ni news le choya khe phai tong si ou. Nrao majama khe nai nang, bo rape khenai rao no comment section no sa ye khnari di. Bharat haktor India wo 24 hour ni bsing yo 84,332 coronavirus case tamai ha, akhe brouh 4,002 brouh thoi ye thanng ha. Tamil Nadu wo uchih ha lockdown bari riphi ha 21 June ni jora. Chini Tripura ha ni senior leader himba houhgra leader Sir Bijoy Kumar Hrangkhawl no bung no Tipra ni president khe ye post appoint khe ha miya sarui yo. Telangana ni Youth Congress rao petrol dam baremo no tui ye brang protest khelai ha, akhe bike toi ktor wo khusing hoih ha. Tini yo keha gari baitha speed khe cholaimo ni tate wo balance khe mai ya ong ye thanng ye accident ong ye thanng ha Phutiksora ni keha chá bagan no. Nai nai di video footage. কতটুকু স্পিডে আইছে? BJP no vote khenai rao 35 family tini yo Tipra Motha join khe ha. Mya wo ang nrao no sa ou, chini channel wo chung je khe pho 400 subscriber kari na hing ye, akhe chung 400 kalai ha. Are ong mi nrao joto no aini bkha bai, aini bkhaphang bai khe nrao no khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo support khe tong dei khe nrao khna yo pho support khe di. Nrao juge ni support khe tongnai hing ye asa ou. Akhe nrao ni mma-mpha, takhu mkhu joto zaga wo bo video no share khe nai ta pho di, daily update mai nai baoh ye. Nrao subscribe khe khe nrao ni thing yo daily being slái skang video souh nai. Malai nai tere video wo, tini bo le bo sa no. Subscribe khe di Kaubru Khupo 24 YouTube channel no, nung hamyagmo kau, nini favorite kau, Kaubru bai khe pura deso ni khupo no khnai tongnai bo ye. Share khe nai ta pho di nrao ni mma-mpha akhe joto takhu mkhu rao no. Nrao joto no khakchangmo yaphaih ou, moming khe nrao video poila nching yo paithaohmo ni jora naimo ni bo ye. Joto no khakchang, malai nai phainai video.